La musique à présent avec le grand retour de Trust, 40 ans après sa création et son grand tube antisocial. Le groupe de rock remonte sur scène avec un nouvel album. Et vous allez le voir, Trust est toujours aussi engagé à découvrir ou à redécouvrir dans les festivals cet été. Luc Laguin-Boucher et Jean-Jacques Buty. On a un titre qui traverse le temps et Dieu bénisse, quoi. Franchement. On est fiers d'avoir fait ce titre-là, fiers, et aussi un peu triste du fait qu'il soit encore d'actualité. Ça, c'est comme ça, on peut rien faire. Impossible de faire l'impasse sur Antisocial, cri de ralliement des hard rockers français depuis déjà 40 ans. Au début des années 80, dans le rock hexagonal, il y avait Téléphone et Trust. Les deux fondateurs du groupe, Bernie Bonvoisin, auteur et chanteur, et Nono Krief, compositeur et guitariste, ont reformé Trust et viennent de signer un nouvel album. On a toujours fait ce qu'on a voulu faire de toute la carrière de Trust, et là, on s'est encore fait plaisir à faire ce qu'on avait envie de faire, un album spontané, dans l'énergie et... Et maintenant, voilà, d'aller prendre du plaisir à jouer. Du gros son et des paroles au vitriol, la recette reste la même. Trust continue inlassablement à dénoncer l'injustice sociale, les discriminations en tout genre et à défier les gouvernants. Les luttes sociales, elles sont essentielles. Et on peut comprendre, en effet, que ceux, par exemple, qui sont merdés pour parce qu'il n'y a pas de train et tout, c'est vrai que c'est chiant. Mais demain, quand le problème il va te tomber dessus, tu seras content qu'il y ait des gens qui soient solidaires avec toi. Achète les lois, achète tes voix. Trust sera en concert tout l'été dans les festivals. Monnaie tout, monnaie toi.